Angga Griya, Jero Mangku Wayan Risasma, ngrauh ring Pura Panti Agung Pasek Ngégél. Asapunika, prasida titiang matur, niki ledang sampun ngrauh ring Pura Panti Agung Pasek Ngégél. Titiang atur suksma pisan, wantah punika atur titiang. Niki PKK PKK Pura Panti Agung Pasek Ngégél ngaturang ayah anggén puncak karya puniki jagi rauh. Sampun titiang luih nira tan kadi. Luih Nah, kéto nyan I Déwa ajak makejang prasida ngatur ayah maring priangan Pura Panti Agung Pasek Ngégél. Nah, kéto nyan Déwa nanak ajak makejang. Gargita, gargita manah titiang sampun niki. Dari kendaraan. Niki sampun jero mangku titiang, Jero Mangku Nyoman Dartu Sudirjo menunjukkan jati diri beliau bahwa dia sebagai Pasek Sanak Sapta Resi. Inggih, asapunika prasida, jero mangku titiang ngatur nunjukkan diri jatipun, sampun kapaseknyane sampun margi. Sembah sirah lemangking sirah sirah.